Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha edifísiu Unidade Polísia Marítima hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba serimónia aniversáriu tinan 23 ezisténsia Unidade Polísia Marítima. Maluk sira, Polísia Unidade Marítima ne'ebé selebra ninia aniversáriu ba dala 23, ohin ho tema maka visibilidade e aproximação para prevenir e combate atividades ilícitas na zona costeira. Serimónia ne'e hala'o iha edifísiu UPM, ne'ebé partisipa husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Asistente Afonso dos Santos, Polísia Unidade Marítima ho nia servisu importante sira maka atu proteje fronteira marítima, prevene peska ilegál, kombate kontrabandu no krime transnasionál, garante seguransa iha tasi no portu sira. Maluk sira, iha komemorasaun aniversáriu ba tinan 23 ne'e, Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste hamutuk ho doadór sira hanesan oka laran-di'ak, inaugura mós salaun Unidade Polísia Marítima nian, ne'ebé hetan apoiu orsamentu husi oka laran-di'ak hamutuk 12.000, Kompañia Rai-Loos apoiu rai-henek, no France BTK apoiu fatuk. UPN ofisialmente estabelese hanesan unidade espesializada iha Polísia Nasionál Timor-Leste, ho nia misaun maka atu halo patrullamentu no operasaun marítima. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña serimónia komemorasaun tinan 23 aniversáriu Unidade Polísia Marítima ne'ebé hala'o iha Lecidere, Dili. Iha momentu komemorasaun no reflesaun institusionál ida-ne'e, ami hakarak hato'o agradesimentu sinseru i onra boot tanba prezensa no partisipasaun husi Sua Exelénsia sira-nian ne'ebé fó valór no dignidade ida-ne'e. I prezensa husi Sua Exelénsia sira mós sai hanesan fonte de motivasaun no enkorajamentu ba membru hotu Unidade Polísia Marítima, ho kontinuidade halo sira-nia misaun atu serví nasaun ho profisionalizmu, dixiplina, integridade no espíritu sakrifísiu. Bainhira ita komemora tinan 23 ezisténsia Unidade Polísia Marítima nian, ita mós reafirma fila fali kompromisu institusionál atu kontinua hala'o papél estratéjiku no importante hodi garante fiskalizasaun, protesaun no seguransa ba espasu marítimu nasionál, hodi kombate atividades ilísita no krime internasionál sira, no mós kontribui ba defeza interese estratéjiku Timor-Leste nian iha domíniu marítimu. Nune'e, dala ida tan, ha'u hakarak reafirma ami-nia liafuan benvindu no respeitu aas ba konvidadus de onra no partisipantes sira hotu ne'ebé marka prezensa iha serimónia importante ida-ne'e. Exelénsias, durante períodu inísiu estabelesimentu Unidade Polísia Marítima, instituisaun ida-ne'e enfrenta dezafiu barak no kompleksu, iha tempu ne'ebé kapasidade operasionál sei limitadu tebetebes, tantu iha área rekursus umanus, ekipamentus operasionais, infraestrutura, no mós kapasidade téknika. Unidade Polísia Marítima hahú ho kondisaun ne'ebé simples tebes, maibé ho espíritu patriotizmu no komitmentu boot husi membru sira ne'ebé prontu atu defende soberania marítima Timor-Leste nian. Iha períodu ne'ebé dezafiu prinsipál sira mak hanesan limitasaun ba embarkasaun operasionál, menus kapasidade vijilánsia marítima, menus sistema komunikasaun no monitorizasaun marítima, menus kooperasaun internasionál, no menus espesializasaun profisionál iha área seguransa marítima. Maske hanesan ne'e, membru sira iha Unidade Polísia Marítima kontinua hala'o sira-nia misaun ho dedikasaun aas atu garante manutensaun lei no orden iha área marítima, prevensaun atividades ilísitas, kontrola fronteira marítima, ameasa híbrida iha área marítima. Tanba ne'e, Unidade Polísia Marítima presiza adapta an ho mudansa estratéjika ne'ebé daudaun akontese iha nivel rejionál no globál. I atualmente, Unidade Polísia Marítima iha ona progresu importante sira mak hanesan aumenta kapasidade ba rekursus umanus, partisipa iha formasaun internasionál, fortalese kooperasaun ho parseiru estratéjiku sira, dezenvolve kapasidade marítimu iha área domíniu marítimu, no hadi'a koordenasaun internasionál. Maske progresu sira-ne'e importante, ita sei enfrenta dezafiu boot sira, liuliu menus patrullamentu marítimu modernu, limitasaun ba sistema radar no monitorizasaun, menus infraestrutura marítima, limitasaun orsamentu operasionais, no nesesidade ba espesializasaun téknika ne'ebé kontinua. Haree ba natureza ameasa seguransa marítima ne'ebé sai kada vez mais kompleksu, Unidade Polísia Marítima tenke iha vizaun futurista no estratéjika atu responde ba mudansa ambiente seguransa ne'ebé dinámiku. I ba futuru, Unidade Polísia Marítima iha objetivu estratéjiku sira hodi konsentra ba iha área sira mak hanesan tuirmai: fortalesimentu ba iha kapasidade operasionál. I Unidade Polísia Marítima presiza aumenta númeru embarkasaun operasionál, moderniza ekipamentu marítimu, no dezenvolvimentu sistema resposta rápida ba iha insidentes marítimu. Dezenvolve iha área domíniu marítimu nian. Iha era moderna, informasaun sai hanesan instrumentu importante ida iha seguransa marítima. Tanba ne'e, Unidade Polísia Marítima presiza implementa sistema monitorizasaun ne'ebé mak integradu, uza teknolojia dijitál no satélite, no aumenta kapasidade intelijénsia marítima. I fortalesimentu ba iha rekursus umanus. I futuru seguransa marítima depende tebes ba iha kualidade rekursus umanus. Tanba ne'e, prioridade importante ida maka aumenta formasaun espesializada, dezenvolve lideransa profisionál, no promove kultura dixiplina no integridade institusionál. Fortalesimentu ba kooperasaun internasionál. I ameasa marítima la respeita ba fronteira nasionál. Tanba ne'e, Unidade Polísia Marítima presiza fortalese kooperasaun bilaterál no multilaterál, aumenta no partilla informasaun, no partisipa ativamente iha inisiativa seguransa marítima rejionál. Protesaun ba iha soberania no rekursus marítimu. Tasi Timor-Leste iha ninia poténsia ekonómika no estratéjiku boot. Tanba ne'e, Unidade Polísia Marítima sei guarda iha ida ne'ebé forte atu proteje soberania nasionál, rekursus peskeiru no interese estratéjiku Estadu ninian. Exelénsias, aproveita iha momentu importante ida-ne'e, ami hakarak rekomenda ba Sua Exelénsia Komandante Jerál, no mós ba parseiru sira hotu, kontinua fortalese polítika dezenvolvimentu Unidade Polísia Marítima nian, aumenta apoiu ba formasaun espesializada, prioritiza i modernizasaun ekipamentus marítimu, no integra seguransa marítimu hanesan prioridade estratéjiku nasionál. Aleinde ami mós hakarak rekomenda ba governu atu bele aumenta investimentu iha área seguransa marítima, fortalese infraestrutura marítima nasionál, apoiu dezenvolvimentu ba sistema domíniu marítimu nasionál. No iha loron istóriku no signifikadu boot ida-ne'e, bainhira ita hamutuk komemora aniversáriu ba dala 23, Unidade Polísia Marítima, ha'u hakarak hato'o apresiasaun no agradesimentu aas ba membrus hotu-hotu ne'ebé durante tinan barak dedika an ho laran tomak hodi serbí instituisaun, Estadu no povu Timor-Leste. Durante dalan naruk ne'ebé Unidade Polísia Marítima liu ona, ita hotu hatudu katak servisu iha área marítima la'ós de'it hanesan obrigasaun profisionál, maibé mós hanesan misaun patriótika atu defende soberania nasionál, garante seguransa tasi Timor-Leste nian no proteje interese estratéjiku nasionál. Ha'u hakarak reafirma katak responsabilidade membru Unidade Polísia Marítima nian maka responsabilidade ne'ebé nobre no importante tebetebes ba Estadu. Tasi Timor-Leste la'ós de'it sai hanesan rekursu ekonómiku ba povu, maibé mós sai hanesan porta estratéjika soberania no seguransa nasionál. Tanba ne'e, membru hotu tenke kontinua hala'o knaar ho sentidu patriotizmu, lealdade, integridade no responsabilidade aas. Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u mós hakarak enkoraja membru sira hotu atu kontinua hametin dixiplina institusionál no profisionalizmu iha servisu loroloron. Dixiplina mak baze prinsipál ba forsa seguransa ida ne'ebé forte no respeitadu. La iha dixiplina, instánsia labele hetan konfiansa husi povu no Estadu. Nune'e mós, profisionalizmu tenke sai kultura servisu ida ne'ebé moris iha membru ida-idak, liuhusi atitude responsavel, respeitu ba lei no regulamentu, no kapasidade atu halo servisu ho efisiénsia no transparénsia. I ha'u husu ba membru sira hotu atu kontinua hametin unidade no solidariedade entre kolega sira. Evita atitude ne'ebé bele estraga dignidade institusionál. no sempre tau interese nasaun no povu iha fatin aas liu duké interese pesoál. Parada, husu atensaun. Polísia Marítima tenke sai ezemplu di'ak ba sosiedade. I iha maneira hala'o servisu, trata sidadaun sira, no iha maneira implementa autoridade ho sabedoria ou umanidade. Povu Timor-Leste hein katak ita sei sai protetór sira ne'ebé prontu atu serví ho sinseridade no espíritu sakrifísiu. Iha futuru, dezafiu seguransa marítima sei kontinua aumenta, tantu iha kombate atividades ilísita, krime transnasionais, peskas ilegais, tráfiku ilegál no ameasa seluk tan iha espasu marítimu nasionál. Tanba ne'e, membru hotu presiza kontinua dezenvolve kapasidade profisionál, aumenta koñesimentu no adapta an ho mudansa estratéjika ne'ebé akontese iha ambiente seguransa marítima globál. Hametin ita-nia espíritu hodi serví nasaun, proteje soberania no garante seguransa marítima. Bondia ba ita hotu. Orgullu boot ohin loron ita hotu selebra aniversáriu UPM ba dala 23. Tempu ne'ebé naruk, tinan 23 nia laran, UPM dezempeña ona nia papél importante ba defeza soberania nasionál, hodi halo protesaun ba ita-nia águas territoriais no garante seguransa marítima Timor-Leste. UPM hanesan unidade espesializada ida husi PNTL, responsavel ba iha vijilánsia, patrullamentu, intersesaun no fiskalizasaun iha área kosteira no domíniu marítima. Kontribui ba iha prevensaun no kombate kriminalidade no ilísitu sira seluk. Hanesan nasaun iha tasi prezensa rikeza fundamentál ida ba Timor-Leste. Tanba ne'e garante seguransa marítima hanesan misaun ida ba interese nasionál. Iha ámbitu ida-ne'e, UPM kontinua kombate peska ilegál sira, kontrabandu, migrasaun ilegál no ameasas tradisionais sira seluk. Rezultadu sira ne'ebé alkansa ona iha tinan 2025 demonstra servisu unidade ida-ne'e realiza ona patrulla marítimas 244 no patrullas terrestres 2499, rejista 30 detensoens relasiona ho krime kontrabandu. Halo apreensaun ba iha produtus ilísitus oioin, espesialmente tabaku no bebidas. UPM mós halo salvamentu ba ema na'in 11 iha tasi. Ida-ne'e hatudu nia prontidaun operasionál iha asaun sira buska no salvamentu. Asisténsia ba iha komunidade sira kestiona no mós fó apoiu umanitáriu iha situasaun emerjénsia. Ida-ne'e hatudu sira-nia komitmentu hodi kontribui diretamente ba iha protesaun vida umana iha tasi. Karus membrus UPM hotu, imi-nia profisionalizmu, dixiplina no dedikasaun merese hetan rekoñesimentu husi instituisaun no povu timorense. Servisu iha tasi ezije korajen, espíritu de misaun no sentidu boot ba iha responsabilidade. Ha'u hakarak espresa ha'u-nia gratidaun ba membrus hotu ne'ebé kontribui ona ba iha unidade ida-ne'e. Aproveita hakarak mós atu agradese ba apoiu tomak husi nonu Governu Konstitusionál ba investimentu no reforsu kapasidade operasionais UPM, no mós ba parseirus internasionais sira. No instituisaun kooperasaun hodi fó imi-nia apoiu ba iha formasaun, kapasitasaun téknika, fornesimentu ekipamentus no fortalesimentu kooperasaun marítima nian. Apezar dezafius no limitasoens rekursus umanus, ami nafatin hafuhu ami-nia kompromisu hodi kontinua serví no lealdade, profisionalizmu no espíritu patriótiku, garante soberania no integridade ita-nia fronteira marítima. Dala ida tan, Komandante Jerál PNTL husu imi hotu membru Marítima ne'ebé idade barak ona, ne'ebé foin-sa'e, atu hatudu imi-nia dixiplina di'ak liu ba ita-nia povu ida-ne'e. Koordenasaun ho Komandante F-FDTL ne'ebé mak servisu iha área marítima. Komandante F-FDTL koordena ona ha'u horisehik atu mantein di'ak liután imi-nia servisu hamutuk iha área tasi. Komandante Navál tuur hela ha'u-nia kotuk ne'e. Servisu konjunta. Asuntu ne'ebé mak akontese iha tasi laran, imi koopera malu di'ak para garante seguransa tasi ne'e ba iha futuru di'ak liután. Garante soberania no integridade iha ita-nia fronteira marítima. Tenke ser garante katak Unidade Polísia Marítima kontinua sai hanesan símbolu ba iha dixiplina. Ha'u la ko'alia barak ba imi. Ha'u iha instituisaun PNTL foin atu halo, ohin halo fulan rua. Ha'u seidauk halo buat ida. Maibé futuru ita haree. Ha'u husu ba imi hotu, mantein imi-nia dixiplina, iha tasi asuntu ruma akontese haree ita-nia komunidade, peskadór sira. Hanesan Komandante Jerál hato'o ba imi. Ha'u-nia tempu torturasaun la iha. Não existe torturações com o nosso povo. Ne'e la eziste. Asuntu ruma povu ne'e sala, hakbesik an, ko'alia ho sira, orienta sira, tuir lei haruka. Ida ne'ebé mak servisu fora de lei não merece existe nesta unidade. Komandante Jerál ko'alia ba imi, para imi hanoin. Asuntu ruma akontese iha tasi, bolu sira didi'ak, mai iha edifísiu, halo pemeriksaan didi'ak, la'ós liman no ain maka maan. Isto não existe na PNTL. Ita-boot sira hanoin katak Komandante Jerál agora Komandante Unidade Espesiál, mantan Komandante Unidade Espesiál. Ne'e la akontese. Ha'u sai Komandante Jerál atu serví povu ida-ne'e ho di'ak. Sein torturasaun. Lei mak haruka. Servisu bazeia ba lei. Fora de lei, la eziste. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u hato'o. Ha'u seidauk halo buat ida ba ita-boot sira. I ha'u mós labele promete. Promete ne'e, orsida imi dehan, komandante ne'e mai ko'alia barak, mai promete de'it. Husu mós ba imi-nia família, imi-nia señora sira. Komandante Jerál sempre ko'alia, Iha instituisaun ida-ne'e feen ida de'it. La eziste feen barbarak. Imi hotu ne'e hanoin katak Komandante Jerál feen la iha. Maibé ha'u husu ba imi. Feen ne'e bele ferik, bele saida, ne'e mak ita-nia feen. Haruka oan sira ba eskola. Eh? Agora imi balu iha internasionál ne'ebá, eskola. Ha'u agradese ba imi. Hanorin ita-nia oan sira atu sai profisionál. Hanorin ita-nia feen atu eduka ita-nia oan sira ba futuru PNTL, ba futuru nasaun ida-ne'e. Ha'u lakohi haree membru UPF iha feen rua tolu. Fora! Ne'e la eziste iha PNTL. Ne'e iha ha'u-nia tempu. Mandatu ha'u-nian, polísia ida feen ida. Feen rua tolu, fora de polísia. Ita hakarak hadi'a instituisaun ne'e hanesan ne'e. Ha'u aberta ba ita-boot sira. Ita-nia Komandante Jerál F-FDTL. Ne'e maun boot Taur Matan, Falur Rate Laek bolu ha'u. Komandante Afonso, ó haree didi'ak. Ó-nia polísia ne'e feen rua tolu mak ne'e. Ha'u dehan prontu, jenerál. Ha'u orienta i ha'u hala'o servisu ida-ne'e. Ne'e mak ha'u hatete ba ita-boot sira. Feen ida de'it, labele barbarak. Ha'u husu ha'u-nia feton sira iha ne'ebá, ha'u-nia alin feton sira iha ne'ebá. Sira ne'ebé mak iha feen rua, relata mai ha'u. Relata mai ha'u. Ha'u sei haree sira. Ida-ne'e maka ba loron ida ohin, ha'u hato'o ha'u-nia diskursu badak de'it, labele naruk liu. Tanba saida? Komandante Afonso seidauk halo buat ida ba UPM. Zero. Se governu ne'e fiar ha'u kaer tinan tolu, entaun di'ak. La to'o karik mós pasiénsia. Buat ne'ebé mak ha'u bele halo, ha'u prontu atu ezekuta orden. Bazeia ba orsamentu ne'ebé mak eziste iha governu. Seluk-seluk ha'u la promete, i obrigadu wa'in ba família boot UPM. Imi hotu nia susesu, bele barak mak katuas zona, maibé futuru ita-nia rekrutamentu iha 750 pessoas. Mai agora, ha'u la promete ida bainhira mak ha'u atu fó ba imi. Atu barak ka uitoan, unidade espesiál ne'e sai ida de'it. UPF Marítima, ba futuru sai ida de'it. Depois mak ita haree. Seluk-seluk la iha, parabéns ba imi-nia tinan, ha'u orgullu, ha'u foin fulan rua maibé ha'u aprezenta iha ne'e, haree imi-nia armamentu oin seluk, imi-nia penampilan mós di'ak, maibé Komandante Jerál ne'e nota lalais de'it. Ida rua foin daudauk halo sala. Ne'e buat ki'ik boot ida. Maibé iha komandu, ida kuandu barullu uitoan, ida kuandu deskuidu sala, ne'e komandu ne'e sala hotu mak ne'e. Ne'ebé ba oin tenke hatudu buat ne'ebé di'ak ba iha unidade. Seluk-seluk la iha, parabéns ba imi hotu.